Finans, bir ekonominin işlemlerini yönetme ve düzenleme biçimidir. Para ve diğer finansal enstrümanların akışı ile ilgilenir. Finans, bireylerin, işletmelerin ve hükümetlerin kaynaklarını etkin bir şekilde kullanmalarına yardımcı olur. Finansal piyasalar, şirketler ve hükümetler tarafından ihraç edilen menkul kıymetlerin alınıp satıldığı yerlerdir. Hisse senetleri, tahviller, opsiyonlar ve vadeli işlemler gibi finansal enstrümanlar, yatırımcıların çeşitli yatırım